Iya tabi peninga begulai baru kitai ba program ensera enggau jerita tuai kitai ungkup ke lemai tu peninga semua. Terima kasih ngagai bala kita ke semampai nganti aku nganjung tampung ensera tu ensera nyabur sebayan ke nuju menua Lubang Ribut. Tang diatu iya agi benung ba Pulau Pengayau Ranggi. Terima kasih mayuh-mayuh ngagai bala kita menyadi au aram kitai neruska ensera tu sigi nadai intro digaga ku ba mua nya. Em. Nya alai, ba ujung tusun ke 16 laban tu ke 17 deh, dia Dakung Leka tentang nyabur sebayan ke ngasuh aka iya Raja Naga Tasik ngemai Bujang Kelemayang Mandai pulai. Enda nemu, nama kebuah nyabur sebayan tu ka ninggal kediri empu kini. Tauka iya bisi chara bukai tauka iya berundingka ni ke utai ke patut. Nya alai, nyu tetak kitai pandak bentang nya peninga. Sepengudah de Raja Nega Tasik enggau Bujang Kelemayang Mandai mupuk, tentu seduai nengah tasik laban nya penemu ke bisi dalam pendiau enggau pengidup emparan Raja Nega Tasik ne ga nadai perau agi dikena. Nya alai mupuk meh seduai iya. Ngarap ka pejalai seduai lantang ulih ngenatai ke terimpu demunggu tekung. Leka kitai pejalai Bujang Kelemayang Mandai enggau Raja Naga Tasik nya, kitai ngenang utai ke patut dikenang kitai. Nyabur sebayan ke begulai enggau pengayau Ranggi enggau bini Andu Ilam tu kenang kitai. Nya alai malam nya udah mega belabuh dia deh. Sida tiga tadi lalu diau jenuh delangkau laban ke nadai pengawa bukai. Lebuh maya ke duduk begulai, dia deh nyabur sebayan lalu nanya pengayau Ranggi. Beketu ku tanya iya. Adik aku pengayau Ranggi. Kala di matau menua ba pulau tu ari sepiak ke sepiak. Musin pulau tu merati ke gaya utai ditu. Pia ku nyebur sebayan nanya iya. Kala, ni ke enda kala lama endar aku udah diau ditu. Tepeda mata aku tak baka nya meh. Sepiak nya tasik, sepiak tasik. Enti aku ka ke seberai kin ngelawa orang ke udah mati terus nya sigi enda ulih beribut beberari enda ulih. Aku ga nyusaika ka parai pedis amat. Pia deh ku jaku pengayau Ranggi madah ngagai Nyabur Sebayan. Aa nya utai keretapi sida Nyabur Sebayan maya nya. Lebuh maya ki Juyuk ke enggau sida iya. Aki Juyuk enda ulih kia. Haa. Kati deh ga menua tu mekang-mekang begantung munyi ku beli. Nya alai ninga pengayau Ranggi ke bejaku munyi nya ke meda tasik sepiak-sepiak dipeda mata iya. Reti nya tadi pedis endar ngiga jalai mupuk ari nya. Kati ku ngedi deh menyadi aku endu Ilam. Kala deh udah merati ke semua endur tu. Pia ku nyebur sebayan ke nanya. Nya alai perening endu Ilam ngelawa nyebur sebayan dalam perening iya. Entah maka aku tu laban ke tak pandak endar singkang asai. Pedis amat aku ka merati ke semua utai. Bepenemu berantu nadai ga aku. Sama meh utai dipeda aku. Nyadi aku ke keditu suba pendiau tu segi aku empu minta ngagai Raja Sebayan. Agih da seberai din aku enggau orang. Tak laban aku berunding enggai ngasuh laki aku kediri iri ba endur tu. Nya aku sanggup. Nya alai pendiau kami tu ukai betubuh baka menua ke endur mensia laban kami tu semengat. Engka nya mega alai nya baka nya alai kami enda tepeda ke utai bukai. Pia deko endu Ilam bejaku enggau Nyabur Sebayan. Pu enda munyi Nyabur Sebayan nyadi. Nadai ngawa. Hari tu dah petang, dah malam. Pegila meh aku nguji enggau beratika semua utai tu endur tu laban aku ke baru datai sehari tu. Enda sempat meratika semua pekara. Nya alai bulan udah ga pansut ayan bintang bekebelik mega di langit tinggi. Dia da sida tiga lalu ngerebah ke tubuh diri ngali kediri. Pengayau Ranggi enggau Endu Ilam mega sama mega ngali kediri empu delangkau mit endar. Tesemuti ke ulih endu bejur kaki aja amat merinsa ke ba entang nya. Nyadi nyabur sebayan ngitah kediri empu meka gali tar runding iya ukai ba entang tubuh iya ke gali. Nya iya merati ngingat ke baru ba pun penatai. Dia daya ngingat ke ribut ke bepuput. Iya meda tasik begumbang begilik baka ke pangka bena. Udah nya iya merati ke baru sepengudah ke ngenatai ke terimpu ba entang pasir ke mayuh ba tebing nya deh. Pejalai perunding ke memagang. Udah nya iya ngingatka ai tasik nya baka ke putus. Baka bisi guchur ke baruh kin terutu ai wong putus ba entang nya. Nya alai semua utai nya diperatika nyabur sebayan memagang. Nyu berunding iya meh tu enti bisi endu benang mas sigi iya nanya endu benang mas. Nya meh ke ngasuh iya malam nya nguji iya mungkul tali ati ka berandau enggau adi iya endu benang mas. Iya mega ka berandau enggau adi iya nyandau batu ilau. Engka ke ulih nilik ngena batu ke ulih nenung ne batu tenung raja. Tang meh nadai ulih. Bendar iya ngangau peninga. Ni deh adi aku endu benang mas ke ngenyeling perenching nyilau panas. Tang nadai nyaut. Ni deh adi aku nyandau batu ilau bisi dininga kangau aku adi nadai mega nyaut. Ninga duai dua nya nadai nyaut iya mega nguji ngangau ka apai iya Uncha ngangau ka apai iya Junau semalau lemai ngangau ka Unching mega nadai nyaut. Apu. Huh. Dini ka bisi nyaut. Iya ba menua siti agi. Nya alai nguji mega iya ngangau ngena tali ati. Ngangau kaki iya da benua Panggau Libau Lendat Dibiau Jili Isang, aki iya Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Aki, bisi dininga aku ngangau aki. Tang aki iya da benua Panggau Libau mega nadai mega nimbal iya. Deka ngau ke ini iya mega, ini nadai nimbal iya. Apu nyu temati kutu nyabur sebayan. Ka iya ngangau ke aki iya kemping padi bujang belimbing besi laban aki udah madah ga iya. Huh. Iya enda tau tama kin ke. Tu ke ngasuh nyabur sebayan. Bisi enda nyamai ati ka ngangau ke aki iya. Tang menda mukai-mukai dia tu tadi nyugi dan iya. Ah dah pia ku ati. Lak ke dulu. Ti bangan alah enda ulih baru ku ngangau kaki ngena tali ati. Aku napi kediri empu dulu tu baka ga aku enda mending ke jaku orang. Aku sengaja ninggal kediri empu. Engka tu patut ditapi aku. Nya alai, lama endar nganti hari malam nyentukka siang ke nukun sera berasai endar panjai. Enda nemu ni maya ke tinduk enggau kena tinduk enda temu. Manuk nadai mengkukuk dinga ga nadai manuk da menua nya. Huh. Kemaya meranggi nya ke nupi manuk nupi babi nadai. Semadi da mua tu tadi ngasaika silau. Betenggau mata panas ari luar. Aa mata panas nya tadi ke nama ke terimpu ari mua pelua. Baru iya nemu hari nya udah tampak. Nya alai tampak pagi nya dia dia merening ngagai peninduk Endu Ilam enggau Pengayau Ranggi. Oh nadai dua iku nya daripada iya. Ni enda seduai dua tu. Enda kala-kala nyebur sebayan. Dudi ari orang ngangkat dani tinduk tang sekali tu iya dudi. Engka nya laban ukai menua iya mega nya. Nya bedinga nyudah retuk-retuk di tengah laman. Angkat dia tadi nyenguk ari pelua. Empu nama gaga dia adi. Nya maka iya ke nadai agi kayu ka pa aku enda ngena rangkang tu ngena apung balu tu tai kanyut ari ili ari ulu. Pia dek ku jaku nya da peda bisi kayu ke dibelah siku nya tadi ngasuh reretuk. Nya kena ngidup api. Nya tumu ngidup ka api. Nya alai, bini pengayau ranggi endu ilam ke dipeda nya tadi. Nya alai ke diperati ke iya pengawa siku nya nyu besungkit ke bui nya. Inya ke ditemu da tasik nya kanyut. Huh. Tepanggai ba apat belah tisi tebing tasik. Sai kasih amat nyadi tebegumpul ke utai baka nya nya ke dempa. Enda nemu berapa taun meh udah idup baka nya. Nya. Nyadi belah tisi langkau mayuh enda kerubung tekuyung semua tulang tulang ikan ke dipeda. Nya ke dempa dua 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 melaki bini nya. Pu nulih enda dibai pulai seduai dua tu nadai ulih idup baka tu. Pia ku jaku. Nya alai nyebut sebayan iya lalu nurun ari tanju nyentuk ke datai ari tanah. Beketu tu adi. Nyadi tua mindah bejalai merati ke pulau tu. Nyadi di endu endu ilam di mengatur utai ke patut dilangkau dulu nganti kami duai udah merening. Nya alai setuju pengayau ranggi. Setuju amat. Nya alai sebedau seduai ke mupuk tadi kerimpak tajau sigi semampai debai dia dei alu bejaku ke nyabur sebayan. Aku nguji nekung ke kerimpak tajau tu aka ngicha ku empang ulih ninga berati ke ku ke nekung. Demalam bendar endar ku nganti iya ke bejaku nadai. Nya menyabur sebayan lalu bejaku madah ngagai pengayau ranggi, sigi enda ulih dinga jaku umpang ba menua tu. Endah aku ga ka bejaku enggau bala aku pen enda ulih. Orang ke agi idup enda ulih didinga. Pia ku nyabur sebayan bejaku enggau pengayau ranggi. Poo. Ni. Tak nadai jalai, ka berunding, ka berandau, ka bejaku, minta tulung, minta minta saup, minta sah. Nadai ulih. Ninga jaku nyabur sebayan ke munyi nya, nya pengayau ranggi. Iya lalu ngemai kayu sebatang debai iya. Kira ke mesai dekuan meh. Nya baka ka ketungkat sema jaku. Em. Nya alai nya ke debai seduai lalu mupuk jalai. Ngangkat kediri empu ari mua langkau. Tinggal mendu ilam. Oh bejalai deduai tadi sepagi pagi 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 nya. Laban menua nya ketak madang lalang magang depeda nadai kayu besai. Nadai. Nyentuk keduai datai ba mua tisi tebing pantai nya tadi deh. Nya meh seduai berati ke ai jauh enda surut. Nya meh nyabur sebayan iya berunding ngingat ke ni tunga penatai kemari pia ku iya dalam ati nyunda nyunda untu ulih perati ke. Malik gia kili malik gia kulu. Sama meh memagang gaya nya dipeda iya. Nya alai dambi nyebur sebayan daun lalang selambar. Dengkah ke ada tapa daun lalang nya. Nya maya tu tadi lalu bejaku ngagai daun lalang munyi tu jaku nyabur sebayan. Nadai daun bukai ke dipeda ayan ka pai ku enda ngena nuan. Engka dei medaun lalang ke udah ditempa udah dajih ke Raja Sebayan tang enda kala dikena orang ke ditu. Engka nya patut mega aku nguji nanya dei daun lalang ga aku tu. Ukai ga ku orang meda menua Sebayan tang aku memparan nyabur Sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Enti dininga ke jaku aku. Bepusin medi daun lalang. Endi tunga tuju pejalai ke patut ngambi ke aku ulih nemu jalai mulai ke terimpu ari menua tu. Aku ukai agih di menua ditu. Aku empai mati, aku empai parai. Mensia aku ke ulih idup ba dunya nyata. Pia mega tanah aku, tanah tinggi di menua Panggau Libau Lendat Debiau Jilai Isang ukai tanah sebayan. Tunjuk ke jalai ngagai aku. Pia ku nyabur sebayan menyadi tanya aja runding iya meh nya. Dan ti daun lalang nya tadi ke bepusin enda ga bepusin. Nyong. Tak agi bekenya, anang ke bepusin mengkebut nadai daun lalang nya. Nyu baka nadai ajih nyabur sebayan maya tu peninga. Tak nadai guna-guna. Iya kenu ku jaku. Semua utai enda ulih kena magang. Nya. Daun lalang nya nadai nya ulih mending jaku ke iya. Taja iya bisi ajih iya empu ari menua Pangau Libau enda ulih kena. Nyadi au ah nya alai. Aku ngeleka kita dulu bentang tu. Kitai ka nemu bekeni ku nyebut sebayan tu ka mansut kediri empu ari menua nya. Daun lalang enda nginsit enda mengkebut. Hah. Baya aku enggau tu ngangkat kediri empu dulu menyadi mupuk aku. Terima kasih.